Tijite cholandira naso ku programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Dzina langa ndine Williams Gondwa. Mprogramu hii mlendo wanga ndi Mike Ndala. Kwambiri tunikiratu ma timu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers amene aindi masoro aja amumpikisano wa CAF. Wanderers ili ku Francistown mdziko la Botswana kumene isewera masoro obwerenzana ndi timu ya Jwaneng Galaxy. Ikakhala timu ya Silver Strikers loweruka lino ili pa Bingu National Stadium kumene iso ndi Ejeko mu masoro aja obwerenzananso. Tisaiwale kuti masoro yamba Silver Strikers inalepherana ndi timu ya Ejeko 1-1 pamene Wanderers idapambana 1-0. Tiunikiranso mpikisano wa TNM Super League ubweranso bola za masoro FCB Nyasa Big Bullets ndi Dedza Dynamos. Ikakhala timu ya Chisodzera ya mpira wa miyendo makamaka mpira wa netball ya dziko lino ya Malawi Under 21 Queens yafika mu quarter finals pa masoro amene ikusewera ku Gibraltar. Ndingokupe mphani kuti tikhale limodzi. Ndiye munga ndakambira kuyamba program ine kuti andijoina nzanga Mike tikulandira ku Sports Arena. Azikumukwambiri Parenga nthawi. Ndizisankho zimene zidali pakatipa almost 2 weeks. Aliyesa makamba za zisankho za Amsamafuna so kumvaso cha sports ya. Mpira unaima ndipo wireless sport. Danger namumva kali kali. Koma no finally we are back. Poyambirira tapange congratulate president amene asankhidwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti tsopano ndamene atsogolere dziko la Malawi mu zaka zisanu zikubwerazi. Ife ngati mpira timakhala ndi chiyembekezo choti boma litenga gawo lalikulu endi limakhala ndi chiwalo chachikulu pa nkhani yotukula nkhani za masewero. Yes Danger amene wanenera tipange congratulate ngati ndikukhulupirira kuti ngati Times Media amene Times Group nayo so ipanga koma ngati ifeyo mbali ya zamasewero Sports Arena tichitenge chaulemu kwambiri kwa apanga congratulate His Excellency the President elect Professor Arthur Peter Mutharika komanso amene atakhale Vice President Justice Dr. Jane Ansah kwa zaka zina 5 zikubwerazi. Mene wanenera mucha ifeyo we look forward to a good working relationship between the government and the sports fraternity. China chilichonse cha zamasewero Danger mukakhala political will chimatheka kwambiri. So frames ija kuti ichite bwino, scorchers ichite bwino, under 20, under 17, beach soccer kuli zambiri zomwe zikudalira boma. So all the best to them tukhulupirira kuti we have a good working relationship. All right. Tatiye titaunikira masero amene alipo ku matero a Sabata imeneyi. Loro ukati ndi masero awiri amu CAF Champions League amodzi komanso amu Confederations Cup amodzi. Amene akuyimira dziko la Malawi mu CAF Champions League ndi Silver Strikers. Amene akuyimira dziko la Malawi mu Confederation Cup ndi Mighty Wanderers. Tiyambe game iti. Mwina tingoyamba ndi yayikuluyo chifukwa chokuti mpikisano waukulu ndi CAF Champions League. CAF Champions League. Silver Strikers versus Ejeko. Yes. Yaku Mauritius. Madagascar. Yes. Ulendo jana kaswera ku Mauritius. Anakaswera ku Mauritius chifukwa chokuti Madagascar ma ground awo akafusa Yes. So tiyambira CAF Champions League sikuti tikuyichepesa Wanderers yo. Yeah. Komano tikuyipatsa ulemu Silver Strikers Champions League ndi Confederation Cup. One iwo ni ma champion aku Malawi kuno pa nthawi ino. Number 2 akusewera mpikisano wa anthu akuluakulu amene ndi ma champion. Wanderers kumenya second tier. Number 3 Silver Strikers ili pa khomo. Tonse Malawi tipanga za Silver Strikers. Pa nthawi ino chifukwa chokuti tipitako ndanthu almost palibe support amene atapite kukaonera game ya Wanderers. Tatiye titayamba ndi game imene ikuoneka pa Kanemayi. Uku kudali ku Mauritius kumene Silver Strikers idachokera kumbuyo kupanga draw ya 1-1. Ukuyembekeza approach yotani pamene akumana ndi timu imene ya Ejeko Saturday pa Bingu National Stadium return match. Peter Ngangira komanso coach Mapopa Nsukwa in fact Edson ndi mabwera kumene kuti mosogozedwa ndi head coach Edson Kadenge Mwafuliro. Ndikukhulupirira kuti anayiona timuyo nanga sikoyambira komwena amangoona ma video ndikumawerenga kuti zimakhala bwanji koma anasewera naye akuidziwa andikupita kwa away ndikapanga 1-1
si chinthu chamasewera. Ndikukhulupirira kuti approach yawo kwambiri ikhala kuti Silver Strikers izasogole mwina the first 15 minutes Silver Strikers izakhale kuti yachinya ikazachinya game ija azazipanga pressure yawo azayitsitsa iwo ndewu kuzwa Mike twafuna Nelson atatibwerera pang'ono pa chigolipa tione kuti mistake imene adachita Silver Strikers kuti achinyitse utaona akafuna offside trap. Yeah, amaona ngati offside, amaona ngati ka offside defender akuloza kandi Innocent Shema amene nthawi zambiri makocha amanena kuti player ophi amakhali kumbuyo kwako. Okay. Yeah, so defender sumasiya striker kumbuyo. Apana siya kumbuyo. Onse mungatiwonese mmene mabwera cross ija, onse maso awo amayang'ana pomenya cross uja. And onse so anali ngati mbali ya kumene koko, anayiwala zokuti uyoyo amene anachinya anachita kuyenda kwa anasiyana anali line imodzi imene mpira umapangidwa release ndi Innocent Shema yeye amaona ngati ndi offside. Utakuona apo utakuona amene akuchoka anali limodzi ndi Shema uja. Shema makhanga atakutuluka uyo akupanga. Koma amene cross ija inakhala kuti afika Shema ali kuno kale uyo ali uko kale ndi pamene panali ngati offside. Okay. So ndikukhulupirira kuti ma video awo apanga review achina Kadenga achina Mapopa achina Peter Nkangira sangachinyise zo zigoli zoti ngati zoyang'anira ngati choncho. So mene ndimanena nja approach ya Silver Strikers pa game ya pa home ndikuyembekezera kuti ine ndikanakondwa ngati Silver Strikers itachinya chigoli the first 15 minutes ndikuchinya chigoli. Okay. Game ija zakhala kuti ayika paize komanso pressure yachepa pressure ikhala yawo. Koma kunoko Silver Strikers ikazangomenya first half 0-0 olo umakha kuti alendo atsogole iwo azakhala pa pressure kwambiri. So I expect Silver Strikers to score first. Ndikuona so kuti no Jeko is team out no tibe chomwe tikufuna tiluze. Pressure ikhala pa Silver Strikers. Funa kuswelera pa khomo. Yes, pressure ikhala pa Silver Strikers for you ikuswelera pa khomo. Komanso Jeko izafuna kuti ichinye choyamba. Okay. Yeah, because game imene ilili pali ma permutations angapo. Silver Strikers ikuyenera iwine. Kodi result ikutanthauza chani ya 1-1? Yeah, Silver ikuyenera iwine kuti ipitirire pa game iyi. Okay. Silver ikuyenera draw koma draw ya 0-0 kuti ipitirire. Draw ya 1-1 game yo ipita ku extra time kapena ku penalty. Tatiye titaona no chigoli ichi cha Andrew Joseph cha Silver Strikers pamasero asabatalata umuona pamenepo anajesa Njomba kupereka ku line ndupenya cross zigoli zofanana ineso Jeko also ndikukhulupirira kuti ngati kocha kwayankhula zomwe ndikunena ine. Okay. Waona onse so amayang'ana omenya cross uja kusiya munthu mbuyo. Waona onse focus yawo inali uko kuiwala zoti kuli striker kumbuyo. So nzeru so zili pa striker Andrew Joseph chifana ona to okay onse wa focus yawo ili ukoko uyuyu akangomponya mpira undipeza ine. Okay. So matimu onsewo anachinyisa zigoli zofanana malo ofananaso golo so lofanana. So ndikukhulupirira kuti ma analysis yawo a first leg matimu onse akuyang'ana ngati zimenezo koma ifeza ayenawo tilibe nazo ntchito ife tikupanga za Silver Strikers kuti asazachinyise zigoli ngati izizi komanso achinye koyambirira. Alright. Now titabwera pa Bingu National Stadium ukuyembekeza play yotani kuti ngati Silver Strikers? Ndikuyembekeza play yokuti sazakhala ndi phuma Silver Strikers. Okay. Sakuyenera kukhala ndi phuma. Pali ma players amene mpira wa international akuziwa utakuona ngati player ngati Zebulon Kalima uyu. Yes. Ernest Pedro wamenya zaka mwina follow kumamenya CAF Champions League ndi Bullets. Ajina Zebulon apitako ku Africa Cup of Nations asewera ajina Nixon Mwase ajina George Chikooka akuzidziwa zinthuzi. Akuzidziwa so sangakhale pa pressure ina iliyonse. Komano chachikulu ndiyo kuti kwa iwo ndikondwera kwambiri Silver Strikers itatsogola the first 15 minutes. Ufunisa 15 minutes yambirira. 15 minutes yoyambirira imenye chigoli. Chabwino. Chifukwa akazangomdusa papepa chanu kumakafika pa ma 35 40 game makano kuti koma zitheka alendo amazangogwera chimodzi ndikumazango zigwesa. So Silver Strikers ichinye choya first half isazathe Silver Strikers isakuwina kwa ineyo. Second half utakuzangoyimaliza game zino. Tatiye no titaona no masewero a Mighty Wanderers. Timu ya Wanderers ili mdziko la Botswana munzidomo wa Francistown. Chipene chani sangalasa kwambiri chakuti a president a timu iyi Atomo Mpinganjira apangira charter Wanderers ndege kuti asa zuzike sumayendedwe angonyamuka straight pa Kamuzu International kufika straight so kuchani ku Francistown utakuona muzithunzimo
timu ya Wanderers ikuchokera ku gonjetsa Jwaneng Galaxy 1-0 pa bwalo limene la Bingu National Stadium. Timu inaphonya mipata kwambiri ya zigoli maka kuchera kwa veteran Muhammad Sulumba. Pamene ali ku Botswana weekend imene Saturday akulombola za masewero ukuyembekeza kapena munati tabwera pa game yawo ya pa Bingu unaitsara bwino. Yes, chachikulu wanena kale game ngati imene ichayo Wanderers ikanatha kuimaliza game konkuno ukonkuka nkha formality chabe komanso gola 3-4 chifukwa ukatiwonesese approach ya Jwaneng Galaxy iwo amafuna draw pa 0-0 amakhala akuchedwesa kumapha nthawi zosaziwika bwinobwino kwa iwo zowina zikuoneka ngati kunoko sinali inakakhala kwambiri ngati bonus kwa iwo strategy yawo is just to frustrate Wanderers ya 0-0 kunoko ntchito akagwire kwawo. Koma mwayi unatigwera ngati Amalawi ife tinatsogola kunoko. So timu ngati kuona ma chances amanena coach kuti aponya kwambiri. Iziso zitiphunzise ma striker apanopa nanena kale ma program ena mbuyo muno pa Times pompano ninkanena kuti ngati matimu Bullets ndi Wanderers akumachita kupita ukatenga ma striker ena akalekale okuti anayiwala ntchito ili ma striker apanowa kuli Promise Kamwendo uko kuli Blessings Mwalilino kuli Clement Nyondo zoona anthu inuyo akachita kukakutengeraniso Sulumba amene wamenya zaka zambirimbiri aziziganizira ma striker ngati amene komanso Wanderers focus kwambiri isakhale kwambiri pa Sulumba because ampasa unnecessary akupasa unnecessary pressure zinakhala ngati kuti iye uja wabwera kuti anzako kuno akulephera mpulumutsi wathu pobwera iyeyo zinthu zichabe ndikumakanika chigoli chinachita kuchokera kwa captain holding midfielder. So Wanderers idatsogola kunoko kukokokoso ndikuyembekezera kuti Wanderers ikakangochinya chigoli choyamba cha game yo basi kwa ineyo ikakhalira okay yeah. If Wanderers score first as far as Mike Ndala is concerned Wanderers danger ikakangosogola kumata game ikutha bwanji 1-0 panopo ikuwina Wanderers basi kwa ineyo Wanderers yadusa. Okay. Koma Wanderers ikakangoyamba kupanga concede first half ikakhapa pressure yopya kwambiri chigoli chimene chonachona bwanji ndimene kunena kuti mene inakhalira move ndimene unena kuti captain had to show ma striker ukuthi timatere chifukwa captain yo titaonena ati anachinya pamalo povuta anakakamiza ndikumaphonya anthu pamalo pophweka. So captain had to show kuti ine ndayima ndine mtsogoleri wanu. Kudos to Felix Zulu. He has been brilliant this season. Okay. Tisanami Felix Zulu wainyamula timu ichi. So nkhani ndikukhupira kuti kwambiri makocha anapanga deal ndi kusogolo kuti kuchinya ndiye ndikubwerezaso apa patenje kunena kuti Wanderers ku Botswana ku Francis Town tisayiwale kuti ground la ku Francis Town ndi lomwe Malawi inakachinya timu ya Namibia. Yes. Lomwe lija ndi lomwe atakasewerere achina Emmanuel Nyirenda Blessings Singini achina Victor achina Wisdom Mpinga njira anasewerapo akupadziwa si alendo chabwino. Wanderers si alendo kasewera ku Botswana. Uona approach ikakhalira ya Wanderers ikaka defend akapanga defend sizopanga defend nchifukwa ndikunena kuti mwina coach Bob Mpinga njira ngati angaonere ngati angamve kwa ine Wanderers has to score first. They should score the first goal of the match ya ukoko akakangochinya apopo yata. Okay yata because ukoko environment sikakhala yawo tisayiwale kuti matimu maiko amene ajawo ndotukukirako mpali ya economy kusiyana ndi atha kwangoza masapota alowe ulere osalipira ndikuzaza stadium ichi basi so achina Wanderers also zomenya kuli anthu ambirimbiri anazolowera akuzidziwa koma kwa ine Wanderers ikangochinya chigoli choyambira akakangochinya chigoli choyambira mapeto kwenikweni nanga tingatulukiranso first round tonse I don't think so. Imodzi itaotsala ose atodusa kupita ku first. Silver Strikers ni mwayi kwa ine kwa ine Silver Strikers ndi 60-70% yodusa. Okay. Silver Wanderers ndi 60% yodusa chifukwa yodi kutsogola kale. Chabwino. Koma ikakangochinya chigoli choyamba uko kumenda nenera Wanderers ose adusa. Chabwino kutheka kuti enano mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television. Lero mlendo wanga ndi Mike Ndala kwambiri timaonekera matimu a Silver Strikers ndi
Mighty Wanderers chifukwa matimu amene amene akuyimira dziko la Malawi mu mpikisano ya CAF Champions League komanso CAF Confederations Cup. Nde tikunena pano a Wanderers ali ku Botswana, a Silver Strikers adayenda sabata latha kupita mdziko la Mauritius, pano aswera ndithu pakoma sonsewa ali loweluka likudzale. Ndeti mafata pitirira ndi programu ya Sports Arena ndi mpikisano wa TNM Super League chifukwa chakuti masewero akubwereranso bwalo la za masewero Mike kwambiri mpikisano unayima utha kuona kuti sabata latha timasewera FDH Bank linalo ndi kunalibe anazamise faja kuti ino mwina anthu amapita kuzisankho utha kuonanso kutona kuti pakadali pano fixture yatuluka amene inayimitsidwira kuti no Bullets akumana ndi timu ya Dedza Dynamos pamasewero amene alipo weekend fixture mwina titangoona kuti no weekend imene tikuyenda bwanji mu TNM Super League week 18 ya mpikisano umenewu. Nde tione ma fixtures kuti akuyenda bwanji mu mpikisano umenewu. Nde nkhani yakulu ndiye kuzanditu masewero amene alipo loweruka mwina titangoona kuti ma fixtures wa akuyenda bwanji. Koma Bullets ndi Dedza ukuyembekeza game yotani Mike? Bullets ndi Dedza ndikuyembekezera kuti Dedza itha kubwera ndi approach ina saiwale kuti their morale has been boosted by the coming of Prophet Shepherd Bushiri kubweresa fixture dibere Mike. So I mean Bullets will be motivated iso kuti ali pa number 1 akutsogola komanso akusewerera pa khomo komanso azikumbukira kuti their last home game ndiyo mwe inapangisa kuti basi yawo iswedwe. Chifukwa last time Bullets kumenya pa khomo panali pa 10 August. Shabwino. Atha mwezi ndi almost quarter asanaswerere pa khomo. So ndi mpira omwe sunganeneretu chifukwa tisaiwale kuti Dedza yomweyo last season Pakamuzu Stadium Pompo Bullets had to score komalizira kwenikweni la Mekampani kuhera Silver Dedza ikutsogola konseko. So Dedza ndi Bullets sumakhampira ophweka. First round inatha 1-0 the Bullets inawina koyamba ku Dedza. The Bullets would want to extend their lead at the top kufika 4 points for the Wanderers isisewera. Chabwino. Nde fixture ndimeneyo Mafco ikumana ndi timu ya Ekaya FC pa Champions Stadium kulinso game Saturday Nyasa Big Bullets ndi Premier Bet Dedza Dynamos masewero amene ali kwa Kamuzu Stadium. Simvo ikumana ndi Kamuzu Barracks. Tikafika la Mulungu kuli Crack Sporting ndi Blue Eagles, Chitipa United ndi Moyale Barracks, Karonga United ndi Songwe United. Pamene league ubwerera ya itikaso kuona za ma clean sheet ma assist akuti ma top goal scorers zambiri mwina tangoona chimodzi Nelson atokupati patsira kuti no timina tingati kuunika chiti ndi chiti pamene Super League ubwereranso nditu bwalo limeneli la zamasero weekend imene tukamba kuti no iyayi anthu liga naisowa. Yes, mpira wa paloko nasowa pena paliponse pa ground pa wireless pa TV mipira inasowa tenja anthu aulandiranso mpira. Ndiye kuti tinayimira pompaja ma clean sheet pali magokipa atatu. Titaona ma clean sheet. Pali Daliso Kungwa, Innocent Nyasulu, Wanderers Bullets komanso Rahman John mwana wa Sivo. Batimu amene anamaliza bwino tisanapume muchifukwa tenja ama break ngati awawa amakhala advantage kwa matimu ena komanso disadvantage kwa ena. Ena amakhala anamaliza pa high kungopuma pomaza abwera basi kuyamba penye. Ena amazakhala anatayika kwambiri apapa azitolera akubwera. So Sivo inali ili unbeaten kwa magemu uchuluka kwambiri isanaluze. Bullets chimozimozi inamaliza pa top. Achina Songwe ndeya tikudziwa kale zomwe zimachitika. Timu ya Ekaya inali yokuti ingochapidwa apapa iluza so 3 consecutive games tiona kuti zikhala motani. Alright, mafuna tipite ku break. Tikabwerako tuunike timu ya Malawi under 21 Queens. Atsikana athu ali mu quarter final kupono non masewero amene tutimwera kwambiri angasema masewero amasodo amosadziwika nthawi uno bwino titokamba kuti ali mu quarter final umaona kuti game yatani yamenyedwa kale ndezi makhala kuti alephera kuti kugulwa mu quarter finals koma tipite ku break kutheka kuti enano mwangoti joina kumene mukuonera ndi Sports Arena. Tikabwerako tikhaitupitiriza program imene ndingokupemphani kuti mukhalebe pomwepo. Talowa gawo lotsiriza la Sports Arena kwambiri mwina
makama nkhani yokuza masero a netball mudasangane kwambiri ma results koma tikuyang'ana kuti no makamaka ndime mwafikayi kapena kumene tikuchokera kuti kaona atsikana athu achisodzera Malawi under 21 netball national netball team ikuona kuti kupatuka ndi South Africa yachita bwino kwambiri. Yes, Danger. Ndikupira kuti tiyamikire Netball Association of Malawi. Okay. Kuti kugwira ntchito tiyamikire boma nawonso akupanga support atsikana. Tiyamikire so makochi. Chifukwa chokuti akutha kupanga identify atsikana oyenerera komanso kokoma combination utha kukhala ndi mapuleya abwino kochi olakwika. Chifukwa Mike utha kuona kuti no atsikana wawa alibe mayina koma akupangidwa ano mayina. Gulu lomwe timalidziwa lijano likupita ngati ali nthawi yachina pisi chawinga ija ya kupita bwera achina mwayi apaso achina mwayi aja kunali generation ya na malemu Emanzagada Mere Waya Peace Chawinga kunali gulu limene lija achina Linda Magombo kunali gulu limene lija linapita kunabwera ya mwayi kumwenda Joyce Mvula achina Towera Beatrice Mpinga Njira achina Cindy Sintowe imene chandiro mweno likuoneka kuti nalo likupita tikuyenera tibwerese lina ndi pene lili ndi utakuona full result ya Malawi ndi Barbados pamasoro awo asanafike mu quarter final ikuona kuti inali result yoti no iyo ndi landslide iyo ndi landslide Danger kuwina ndi over half of ma basket chachikulu chomwe chatsala Danger ndicho kuti no we should start beating those usual timati suspects achina New Zealand chifukwa kukhanga quarter final kusoya ndi New Zealand katisakula tiwine ya New Zealand chifukwa na Barbados ndokuti olopa pa senior level timachinyaso ndikali koma matimu ngati South Africa matimu ngati New Zealand England ukamafika ngati amene kuti Jamaica ukamafika ngati amene timati zija zizabwereraso yakwana nthawi yokuti we should break the jinx ndenane apo yamba pacho kuti tayamikire makochi Danger umatha kukhala ndi kochi kumatha kukhala kochi wabwino koma mapuleya osati abwino uthaukani mapuleya abwino timu koma kochi osatha koma papa it's a good combination mapuleya wapanga identify tisawere mpeyo muja ananena kuti apanga ma auditions ya masikana atali tinkaona ngati kuti zinthu zija anthu akodi akuganiza bwanji zipaso zake ndizi. Alright, twafuna tumalize sports arena of course a Premier League kubwereranso kunali masewero amene amasoda mkati mwa sabata na Carabao Cup ndi zina koma kwambiri tafunira zabwino matimu a Wanderers ndi Silver Strikers fa pamene angapange determine mpira watu kuti ndi wamphamvu kuti kapati zikubwerera ndime yoyambirira I think just a minute. Yes, mwina in from 2018 kuzafika panopa panapita nthawi pamene matimu awiri aku Malawi kunoka amatiyimirira nthawi zambiri akhala ili bulesi pakatipa so chimpekezo zonse kwambiri Malawi makhala bulesi koma apapa tini matimu awiri in two different competitions tili ndi mwayo kuti matimu onse atha kudutsa ineyo Danger ndikuwakhulupirira matimu mwina tizona next stage so tiafunire zabwino zonse Wanderers tiyamikire President Tom Mpinga Njira zoti ndikutenga mati wapanga charter plane kwawo zaonera athu kupanga charter plane ndekuti ndegeyo ingokutengani mene makutengera minibus ya haya akasewera apa ndipo mwina sewera Malawi pachi so tikati kupanga charter ndikupanga haya ukuchoka kuna Njolo kupita ku Times umakwera minibus imapa ndi zomwe zimachitika nthawi zonse tikamakwera ndege koma iwo atanthauza kuti akanditenga kwathu pagali moto nkuzangu ndisiya kuno straight zomwe apanga Tom Mpinga Njira apanga haya ndege angopanga ndege kuti ndege iyo atenga Wanderers iwo ikango asiya kuposwa akadikire koma asakwere ndege za passengers zomati ndege kenako ima Johannesburg ikaima kaya Addis Ababa ikaima ndete amikire munthu wankulu kwambiri Tom Mpinga Njira. Premier League ikubwerera timu yathu Liverpool ikupitirira kuchita bwino yamenya 5 games ya wina onse apa ikisowa ndi Crystal Palace ndio mwe matizunguza kwa imene ndi ya timenya mu Charity Shield Manchester United kuchokera ko kakamiza result ndi Chelsea kusewera ndi Brentford away chito inaso imene Brian Mbemwe akubwerera kuti timu yake yakale ma Gunners mukubwereranso pa ground after 1-1 ndi City La Liga Serie A ndenawo abwerera Carabao Cup quarter final timu yanu Arsenal kusewera ndi Brighton zadziwika za Liverpool iseweraso ndi Crystal Palace omweyo Carabao nkhanga kuti
zongolonda Swansea isewera ndi Manchester City. All right. So Carabao pa 27 October ndipo mata zasewera makota 5. Mike ndifuna ndiyamike kuti unabwera mu program ya Sports Arena. Yazi koma kwambiri. Of course ndikuza kuti tizaonekeranso limodzi next week kuti taenda bwanji ma ambassadors athu mukafuwa. Yes, ande kuti Lolemba onera athu azakhalanso chero kuona kuti autiyimirira athu aenda ndikukhulupirira kuti apa nopo tizakhala kuti Lolemba lambo yakalola tizanena kuti ulendo wa next stage matimu aenda bwana. Tikatere tamaliza program ya Sports Arena pano pa Times Television. Koposaposa ndifuna titokoze mlendo wanga Mike Ndala. Komatu zonse kuti ziteke pamakina amene amongolera zonse ndi Nelson Chiduwa. Ine ndi Williams Gondwa ndingoti pitirizani kuonera kanema wa Times mwakumanonse.